Hola, buenos días chicos, me da gusto verlos, una clase nueva ahora en conocimiento del medio y vamos a seguir viendo el tema del sonido. Vamos a hacer las actividades del libro C de las páginas 113 a la 115. Dice nuestra página 113, y si soplamos, rasgamos y golpeamos, ok, es continuación de la actividad que habíamos hecho la vez pasada acerca de los sonidos, ¿verdad? Quedamos que si un objeto está así, quieto, no produce ningún sonido, pero si lo movemos, lo golpeamos con otro objeto, pues ya empieza a hacer un sonido. Ahora, experimentemos, vamos a hacer un experimento. Nos pide una hoja de papel y vamos a tomarla. Vamos a tomar una hoja de papel por los dos lados, de esta manera. Así, le vamos a soplar en la parte de arriba, pero primero lo vamos a hacer con los brazos estirados, es decir, así. Lo vamos a soplar y después con los brazos doblados en la parte de arriba y que esto quede muy cerca de nuestra boquita. De esta manera, ¿sale? Ustedes lo harán de igual manera. Y vamos a registrar lo que se escuchó. Dice, con los brazos estirados. ¿Qué escuchamos cuando hicimos la hojita con los brazos estirados y le soplamos? Lo escriben. Y con los brazos doblados, ¿qué fue lo que nosotros pudimos escuchar? Y lo escribimos también en la página 113. Vamos a pasar ahora a la página 114 y dice, rasguen la hoja por la mitad y comenten qué escucharon. Es decir, la vamos a doblar a la mitad y ¿qué suena? ¿Cómo suena este sonido? ¿Qué es lo que hace? Vamos a escribir qué pueden hacer para que el sonido sea más fuerte. ¿Qué podemos hacer? Aquí, si lo rasgamos, pues no hace mucho ruido. Pero ¿qué podemos hacer para que suene más? Podemos romperla. Es un sonido más fuerte, ¿verdad? Ok. Lo rompemos y esta la arrugamos, también produce un sonido fuerte. Pero ¿cuál es el sonido más fuerte? Lo escriben aquí en la parte. Después vamos a compartir nuestros resultados. Bueno, eso ya sería en la clase en línea. Después vamos a encerrar las imágenes con los colores que se indican, es decir, con rojo en las que se producen sonidos al soplar. Aquí vemos en la imagen varios instrumentos. Hay una batería, una guitarra, una flauta, unos tamborcitos, unos bongos y un saxofón. Entonces, con rojo vamos a encerrar a la persona que está haciendo sonido al soplar. ¿Qué instrumento produce sonido cuando se sopla? Lo encierran con rojo. Después, con azul, las que se produce sonido al rasgar. Rasgar. ¿Cómo era rasgar? Recuerden, rasgo, como rasguñar, ¿vale? ¿Qué instrumento se ocupa? ¿Qué instrumento produce sonido al rasgar? Y luego, con color verde, vamos a encerrar las que producen sonido al golpear. ¿Como cuáles podrían producir sonido al golpear? Pues igual las encerramos con color verde. Y por último, en la página 115, vamos a buscar en casa un juguete u otro objeto con el que puedan producir sonido. Y lo van a activar, van a hacer sonido con ese juguete y vamos a describir qué hicimos para producir sonido. A lo mejor le soplamos o lo empujamos o golpeamos, no sé. ¿Qué hicieron ustedes con ese juguete para que produciera sonido? Y ya por último vamos a explicar cómo crees que los sonidos que se producen con los objetos llegan a tus oídos. ¿Cómo creen que esos sonidos llegan a nuestros oídos? Y lo vamos a dibujar, ¿vale? A lo mejor dibujan unas onditas, que esas representan al sonido, y una orejita, no sé, ustedes sean muy creativos en este dibujito y lo vamos a explicar, ¿vale?
Pues esto sería todo por la clase de hoy. Que tengan un buen día y nos vemos en la siguiente clase. Que estén bien, hasta luego.